Masiqhetheke ngoku apha ekubongeni. Singena ke ngoku kule ndaba yopresenta ereyidweni because ke ndakutitshe ingqusho FM ngathi uphethe ezamakhaya siyilibele ngeli xesha besithetha ngezamakhaya. Wedlamini ndingumuntu othi ndisihlelele wakungena ikholi sithi asikwazi ungekho. Ndafumana ikholi isuka kanye kumphathi wala radio station uMaxaba uNonkosi intombi yakwaNoponi isithi ine idea ndiyibona njani yayibeka le idea yayibeka le program yandinika 3 hours ngolozine kule 3 hours yangolozine ndiza kwenza inkqubo yezamakhaya ethi sakha amakhaya okwenene family bond. Yayisitsho le nkqubo yami ingena ngolosine ngo6 late iyophela ngo9 ebusuku siphethe lonto uyayazi ke pha kuthe enkonzweni lento kuthiwa yi-family life okanye umcimbi wamakhaya awuvele ugxogwe nje zezinye zeprogram ezizilelwayo nekukhethwa ngeliso eli very selective izizwe ezoprogramu ngoba ifuna umuntu ukuthi kanti yena nyani unekhaya. Yes. So watsho lo mntana xa ethetha wathi one thing that I loved ngoba mhlawumbe ndiyinika wona le nkqubo I've been following i-live life yakho. Even usangu usemdyolweni ubungengotshona apha nantsika une-long term relationship. Yes, ndingumuntu onjalo Dlamini ndingatshati. I'm one of those people abahlala kwi-relationship kude uchithwa ngabantu nitshadile. Bendingaba abantu ukuthi angcoba basefanele nibe ndisemdyolweni. So wathi lo mntana ndikunika le program because I follow your life. Ndabona into yoba uyindoda ekwaziyo ukuhlala kwezothando. Ndingake ngokungakuxhobise sasiphethe lo nkqubo njalo kuNgqusho FM 99.5 qongolozine ethi sakha amakhaya okwenene family bond kangaba yayisithi inantsika isinga samxa ndingena khona yangena ingonya yangena imbonqana bethuna sifikile singoqala zive madoda silapha eNgqusho FM 99.5 ngoba utyeba kwembizo yeNgqusho FM sibone esicikweni sakha amakhaya okwenene sixovula amaqolo xamba ngokwethu sakha abantu sakhe isizwe sakhe ilizwe sixovula xamba ngokwethu senza abantu babe ngabantu abantwini bathandeke isizwe bangangeni ezilingweni baxolele lo mhlaba ukuze bangene isizweni. All right. Phinde kubekho into kuthiwa yi-motivational speaking. Yes. Ndikubona uba uhambe umenywa kwezi ndaba mawube sisithethe i-guest speaker. Iqale njani yona? Lamthi ndaye ndamane ndikrwaqwa ngabantu abanjengawe abangenamona athi umuntu ufondini make this thing a business. Kwafuneka ndibe negama elithi ndine-Afra JJ Entertainment enemoto ethi ukujabulisa abantu ngumsebenzi wami my gift from God. Ngoba ke kuDlamini kuyo yonke lento yalo mlilo uvutha amathambeni wami ndinenkolelo endisimelele ngayo incwadi kaYakobe ethi sonke isipho esihle sivela kuThixo. Yes. So ndihlala ndinalo nto ethi there is fire in my bone endiyinikwa nguThixo. So kwakho abantu abancebisa aba ibane yenza ibhizinesi ne. So kulo mthi we-Afra JJ Entertainment kuvela ke amasele imbongi ipha umshumayeli nothi lo waseSabatha kodwa lo mshumayeli othi xana ngaba kusithiwa kwaweni hayi sithe xa siyo report ecaweni yethu yalapha ekhaya yathi akazungcwathwa lithela khaya Dlamini unasincede ndithi zani sizaba umngcwabo welokishi wonke umuntu okhonza yapha makeza apho singcwabele ukuthi uyabo ibe ngabo ke sincokola into yoba bakundibulela ngantoni na emveni kwangoko uyabo xa kukho amatheko nakumlozi ubuya e-UCT uphethe i-honors ne-masters i-doctorate ne-PhD ndiyabekwa pha kuthiwe Dlamini khawuxhobise nankumntu naba bahleli apha beve into yoba uhambo xa uphethe isidangozo nje lihanjwa njani zinto nezilindeleyo ezingalindeleyo ingelapha i-guest speaker ne-motivation xa ikutshatwa xa kubuya amakhwenkwe entabeni xa kusithiwa yi-birthday ne-anniversary iyamala kwekwe pha uto ekwaphambi kwayo lamboko
ishiye kuChase Street umvundo ohleli phansi sithi madoda ningazinqandi nje ezinye isithethe landelayo zime uthi ezinikweyo umbongo uziveze manje sithi njengoba bemane sithi kuba uDlamini iyeba ngathi siphindilweni ngoba andifuna uxoka lukhono lathuko there is fire in my bone ayikho into endenza kangangoba ndidla ngokuthi andikhwele eqongeni ndingathandazanga ndithi kanti ready Dlamini ndoyike ntatazele wena ungabaleka xa unolaloyika uvalo luthi ngo ndigaqa ngamadolo ndilinde sasithethi isithethayo xa sike lifike olavalo ndithi ke ngoku there is fire in my bone ndiready ngangintoba ubungu-MC ofokofoko awunakwazi undinqanda yile nto xa ungu-MC awufuneka undibize Dlamini awubizwa antombongo kuthiwa yake zola nithule nantsi imbongo kajaji yeza andibizwa ngoba ufuneka ndiwuve laa mlilo vutha lutsho lavalo ngongozo kubekho into ethi mandibaleke kangaba nalo mfazi uvela tatazela atshiswe namicha xa sele ndifikile ngoba uvela ndibone ndigaqe ngamadolo phantsi ngelaa xesha ke Dlamini andisenabe ndime tu qha into onganayenza Dlamini le nto yoba uthi xa ndigqibayo undinika laa mbongo uthi mandiphinde laa nto ngoba beyongathethile there was fire in my bone sithi ke pha enkonzweni yethu bangathi uKristu Dlamini amen umshumayela kayiphindi inshumayelo